Azul. Ansuf yes-wen, wansuf yes-went ɣer Srid seg Tizi, aɣmis i twulfem, yettawi-awen-id isallen ɣef tmurt n Leqbayel. Ass-agi 10 unbir 2014, aɣmis-nneɣ ad d-yawi di lemzwir ɣef ugezzum i ikemmel n sin iberdan di temdint n Tizi Wezzu, anda imi tebda ṣṣebḥit, imezdaɣ walan yuli-d ddexxan deg snat tamiwin n temdint. D imekwan anda imezdaɣ ṭṭalaben akken imḍebbren ad ten-awin ar tmezduɣin tijdidin. Di tɣamsa, ass-agi-nni n wass n 10 unbir 2014, aɣmis Ccuruq, akken teẓram i d-itteffɣen s taɛrabt, yeffeɣ-d s wudem udellel neɣ la publicité. D ayen werǧin i d-yeḍra i tɣamsa, anda tawriqt tamezwarut tuɣ-itt yiwet n tkebbanit iznuzuyen tikeryas di Lezzayer. Ad nfekt aɣmis-agi-nneɣ n wass-agi 10 unbir 2014 s tiɣri-agi-nni akken ad d-tili lemɛawna i yiwen umeɣnas yettwassnen, ameɣnas f tmaziɣt akked tugdut, la démocratie, wagini Buclil Aḥmed, iwumi ssawalen di temdint n Tizi Wezzu Aḥmed Amaziɣ. Aḥmed Amaziɣ, ussan-agi neɣ iseggasen-agi ineggura yuḍen, yettidir i temɛict iṣeɛben aṭas. D ayen imahat s tiɣri-agi-nni, wid ara s-id-islen zemren ad s-id-fken kra n lemɛawna akken ad tefsus fell-as ccedda-agi-nni n temɛict. S tiɣri-agi-nni i lfayda neɣ akken ad d-tili lemɛawna i Ḥmed Amaziɣ, ameɣnas n tmaziɣt akked tugdut, isi ara ken-ǧǧeɣ, ad ken-id-mlileɣ deg yiɣmisen i d-iteddun, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.